Bandar Udara Sultan Syarif Kasim II Pekanbaru Rabu pagi telah beroperasi dengan normal. Runway bandara sempat ditutup selama kurang lebih 40 menit pada Selasa malam akibat insiden tergelincirnya pesawat tempur Lanut Rusmi Nuryadin Pekanbaru di runway 36. Sejumlah jadwal penerbangan telah beroperasi seperti biasa selama dilakukan penutupan di runway Bandara SSK 2 Pekanbaru pada Selasa malam. 3 penerbangan yang akan mendarat di bandara terpaksa dialihkan. Jenderal Manajer Angkasa Pura II Jaya Tahoma Sirait mengatakan bahwa pasca terjadinya insiden tersebut, bandara telah beroperasi dengan normal. Jadwal penerbangan telah berjalan seperti biasa setelah pihak Lanut Rusmi Nuryadin langsung melakukan evakuasi pesawat naas tersebut hingga pukul 2 dini hari. Terminal. Jadi pada dasarnya hanya 3 penerbangan itu yang mengalami gangguan pada saat kecelakaan itu terjadi. Dan sudah normal kembali. Hari ini nggak ada masalah. Semua normal. Sebelumnya pada Selasa sore, pesawat tempur jenis F-16 dengan nomor seri TS-1603 yang dipiloti oleh Direktur Penerbangan Marco bersama instrukturnya Mayor Penerbang Andri Setiawan tergelincir di runway 36 akibat tidak berfungsi sistem braking pada pesawat sehingga pesawat tergelincir keluar landasan sejauh 200 meter. Kondisi pesawat sendiri mengalami kerusakan di beberapa bagian seperti ekor dan hidung pesawat. Dari Pekanbaru, Arvan Setiawan, Kantor Berita Antara Biro Riau, mewartakan.